Okey assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ah uh, 10 pagi kita akan mulakan kita punya sesi uh, perbincangan kita pada minggu yang ketujuh ah uh, selepas seminggu kita uh, you all bercuti, saya tak cuti you all yang cuti. Okey, uh, tapi lecture kita adalah lecture ke-6 untuk BQS 659, kelas um, 6A, Professional Practice 3. Okey, hari ini kita akan tengok syllabus baru iaitu Final Account. Tapi Final Account kita akan buat dalam 2 minggu sama juga dengan Interim Payment kita akan buat uh, yang kita telah buat dalam 2 minggu. Jadi final account apa yang kita akan buat adalah hari ini kita akan kita akan tengok dia punya teori berkenaan dengan final account dan, dan next week kita akan tengok dia punya calculation dia. Okey sebab dia macam interim payment juga final account is full of calculation. Okay, tapi tak banyak final account tak macam interim uh, in is very quite straightforward untuk final account. Jadi walaupun kalau you nanti kita tengok kita saya punya booklet tu ada 46 muka surat yang saya nak uh, go through dengan kamu tapi uh, tak banyak sebenarnya yang kita nak perkatakan ya okay, ikut straight forward sebab, sebab isi-isinya telah kita bincangkan sebelum ni sebelum untuk sedibus-sedibus yang sebelum ni okey jadi kuat straight forward kebanyakannya adalah contoh-contoh final account okey yang yang ada uh, sama uh, yang saya uh, akan tunjukkan kepada you all okey untuk untuk this final account okey uh, let's go terus kepada Uh, bookletnya masih lagi menggunakan pakai booklet saya payment management emulation construction contract okey uh, kita akan tengok chapter 7 okey chapter 7 dia tulis financial final account dengan financial uh, uh, financial statement uh, financial statement jadi kita akan go to untuk uh, final account sahaja sebab kita ada Uh, syllabus untuk financial uh, uh, financial statement okay? kita ada syllabus untuk yang itu jadi saya akan skip untuk financial statement saya akan go through hanya hanyalah untuk final account Okay? jadi kalau uh, Uh, kalau kita tak ada uh, kita tak ada lecture berkenaan dengan financial statement saya akan masukkan dalam uh, saya akan go through waktu kita punya uh, uh, revision nanti baru kita, uh, saya akan go through dengan you kalau di uh, dalam kalender saya tak ada pasal financial statement hari ini kita akan tengok final account saja Okay, final account uh, basically kita boleh define, okay final account kita boleh define untuk financial document is the last uh, financial uh, document yang kita prepare after certificate of practical completion is awarded. Basically kalau nak ikutkan uh, after certificate of practical completion, uh, Basically dia uh, dia tak termasuk CMGD. Kalau ikut yang betul-betul punya uh, selepas CMGD, selepas Certificate of Making Good Defect baru basically final accountnya uh, dilakukan sebab mungkin ada perkara-perkara dalam dalam CMGD itu nak dimasukkan dalam. Dalam final account tu, basically yang kita lakukan on site, yeah. Okay. Tapi uh, kalau ikutkan dalam uh, contract, dia kata final account should be uh, prepared after CPC keluar. Jadi CPC keluar uh, kita bolehlah prepare dia punya, dia punya final account. Apa yang uh, terjadi kat sini saya cakap pasal practical completion. Uh, kalau you belajar last semester, kalau kita tahu last semester masuk part 4, uh, completion basically you tak belajar dengan saya. Jadi saya, uh, saya kena beritahu balik eh lah pasal mungkin you tak belajar dengan uh, lecturer tu. Okay? Tapi uh, kalau you belajar dengan saya, saya akan nyatakan uh, completion ada tiga jenis completion ok kita ada apa yang kita panggil practical completion seperti yang kita cakap uh, yang selalu kita dengar dan selalu ada dalam uh, construction contract yang kedua kita ada physical completion dan yang ketiga kita ada financial completion okey uh, basically uh, apa yang berlaku dulu adalah physical completion physical completion uh, at mas, dalam mata kasar kita tengok Uh, projek tu dah siap okey tapi tak semestinya dia adalah uh, boleh diduduki okey dia cuma on the surface of it kita dah nampak siap dan kontraktor boleh boleh start uh, claiming for uh, for practical completion okey itu adalah uh, physical completion tu start dulu Okay, after that is practical completion. Okay. Jadi, practical completion, dia cuma beza antara physical completion adalah satu saja. Practical completion, dia mestilah uh, pihak klien boleh menduduki uh, premises tersebut. Okay, uh, tanpa sebarang masalah. Okay, itu practical completion. Okay, uh, except for minor defects lah. Okay, kalau major defects itu tak dianggap sebagai practical completion. Tapi physical completion, major defects kita kita boleh uh, boleh uh, kita boleh ignore okay uh, major defects untuk physical untuk practical uh, major defects atau critical defects mesti dilakukan dan practical completion tidak boleh di uh, diberi uh, di sertifikatnya. Okay, Lepas tu kita ada financial completion. Itu the last one. Jadi uh, practical completion dengan financial completion itu uh, dua perkara yang berbeza. Walaupun uh, kita kita dapati uh, macam uh, is completion juga. Okay, jadi um, dah habislah projek kan? Kontraktor uh, dah siapkan. Tapi kalau kita kita tengok kontrak itu masih lagi masih lagi ada ada selagi uh, consideration bagi pihak uh, kon, bagi pihak klien belum belum habis, okay? Yaitu membuat pembayaran yang uh, yang seterusnya yang terakhir, okay? Kontraktor uh, mungkin dah habis dia punya consideration maknanya dia dah siapkan projek dan dia nak Handover, okay, dapatlah practical certificate of practical completion, okay. Uh, jadi oleh demikian financial uh, financial completion is only sold on uh, consideration on the uh, on the part of uh, the employer, okay. Jadi bila dia dah bayar based on final uh, final uh, based on uh, financial completion maka projek tersebut bolehlah kita discharge ke okay. bolehlah berakhirnya projek tersebut ni okay. jadi kedua-dua pihak uh, dah menjalankan tugas dia jadi discharge by by uh, performance okay. kita kita boleh tengok tu okey ada dua sebab kenapa final account dibuat okey ada dua sebab yang satu adalah kita nak kita nak uh, cari the the kita panggil uh, kita nak cari Uh, the final contract sum itu oh, itu first yang kita nak cari apa sebenarnya contract sum yang sebetulnya atas projek tersebut setelah kita mengambil kira segala variation yang ada ya okay? uh, segala adjustment variation dan uh, dan uh, any financial yang yang ada kat situ kita nak cari dia punya dia punya final contract sum okey from the original setelah variation. Yang kedua kita nak certify balance okay apa duit yang sebenarnya balance untuk dibayar kepada semua parties yang involved sama ada labor dia sama ada uh, apa dia tu uh, subcontractor dia sama ada main contractor dia dan supplier dia yang yang ada interested jadi itu yang kita nak kita nak buat tapi uh, balance satisfied uh, uh, certificate untuk final certificate basically uh, dia mestilah dapati daripada daripada final account jadi final final contract sum jadi kita akan buat final contract sum dulu baru kita buat dia punya final uh, uh, final certificate okey jadi ada dua kat situ eh final account final certificate. Final final account adalah basically include certificate. Tapi kalau you nak kalau uh, you nak uh, bezakan final account mesti ada dua. Satu statement of final account which is nombor dua kat sini. Satu is statement of final account yang menunjukkan final contract sum dia. Dan yang kedua adalah final certificate. Yang nombor empat dan kebelakang ni adalah basically particulars untuk mendapatkan Uh, statement of Final Account dan Final Certificate Jadi dia punya content of Final Account seperti yang kita tunjukkan Yang saya tunjukkan kat sini Ya, yeah, Kita ada Contract Particulars Maknanya kita menunjukkan semua kontrak yang ada Habislah benda-benda tu semua Lepas tu kita menunjuk, tunjukkan dia punya Statement of Final Account Yang ini adalah Statement yang uh, yang ini basically 2 line je 2 3 line je dia tak banyak Okay? yang banyak yang nombor 4 ni variation work kita buat uh, kita bagi attachment ini kalau banyak sangat variation dia akan tebal kalau sikit variation dia akan nipis this document lepas tu kita ada final certificate final certificate basically 2 3 line juga okey uh, depend on Uh, jenis kontrak apa lepas tu kita tulis, uh, kita akan letakkan sebagai appendix dia punya certificate of interim payment letter of extension of time of, if any dan certificate of practical completion Okay, certificate of practical completion yang telah diberi kepada kepada kontraktor Okay, jadi content of contract uh, contract particular you boleh bacalah banyak kat sini you kena nyatakan jadi kalau simpan di final account should be berbaloi lah sebab dia menyatakan segala yang ada dalam dalam kontrak tersebut is the is the final lah the binding punya final okey. Okay uh, okey kalau nak ikutkan final account is very tedious okey. Uh, parties yang interested untuk final account satu kontraktor who must be satisfied that all item has been properly included and value. Jadi contractor must nakkan this final final account dibuat dengan, dengan dengan sebaik mungkin. Client dia nak kena uh who must be satisfied that he is being asked to pay for only those item of work or services for which he contracted and the account is in accordance with the contract and there is no evidence of negligence or fraud. Kalau consultant who will wish the final account to be in a form which they can easily check and from which they can easily calculate the their fee. Jadi uh, dalam tu dia boleh kira lah pasal uh, fee consultant biasanya by percentage of of contract sum. Jadi kalau ada adjustment pun uh, dia boleh calculate on on that. Okay. Period of final measurement. Okay, sebelum buat final account biasanya kita akan buat final uh, final measurement. Okay, normally six months. Okay, uh, from the uh, six months, biasanya uh, uh, from the certificate of final uh, certificate of practical completion enam bulan daripada uh, certificate of final uh, certificate. Uh, bah, Mulut saya pula. certificate of uh, practical completion maka kita kena kita kena siapkan final account itu yang ada dalam kontrak nanti kita tengok apa yang ada okey selepas ni adalah financial uh, financial statement jadi saya tak go through this financial statement kita go through under under final account saja okey Final account and payment certificate as soon as practical but not later than three months after the issuance of certificate of final uh, practical completion. The contractor shall submit full particulars complete with receipt voucher record uh, okay, and supporting lawyer any explanation uh, uh, the account of NSC and NSS which must be necessary to enable final account to be prepared by the SO. Okay. Jadi dalam masa tiga bulan setelah setelah kontraktor terima CPC, dia kena beri kepada kepada SO semua particulars untuk SO kira final account. Okay, itu maksud 31.1. It's quite that, that quite straightforward straight lah. Provider always the contractor had given no notice of claim in, write in writing within the stipulated time in the said provision Okay uh, Jadi Untuk ni uh, contractor kena bagi notice lah yang dia nak claim Benda-benda uh, ni semua Okay right uh, mengikut uh, times yang yang dinyatakan dalam dalam ni. Yang ini semua basically uh, particulars ni kebanyakannya adalah particulars uh, berkenaan dengan variation work lah. Yang kalau you nak, kalau kita nak tahu. Okay. Jadi untuk bila kita dah bagi notice macam SO dia kena bagi, uh, contractor kena bagi notice untuk dia claim variation. Okay. Uh, jadi semua rekod tu dia kena bagi Any yang dia tak bagi untuk pengiraan final dia uh, Dalam masa 3 bulan Okay Alright 31.2 If the contractor fails to submit full particulars of all claim Within the stipulated uh, period The SO shall forthwith make the assessment Based on the available documents submitted before Okay, jadi uh, dalam ni kalau dalam masa tiga bulan tu kontraktor uh, tak uh, tak start buat dia punya uh, tak bagi lagi dia punya particulars kita stop kat tiga bulan dan SO akan start buat assessment setelah tiga bulan tu berlaku. Okay, right itu uh, dia buatlah mengikut apa yang dokumen yang dia ada. Okay, mengikut apa yang dia dia akan kira that uh, that final account Okay, 31.3 within 3 months after the expiry of defects liability period ah uh, yang ni yang ni DLP pula eh for the whole work or 3 months after the issuance of certificate of making good defects under clause 48 whichever is the later the SO shall issue final certificate ini yang kita kita cakap dia basically setelah CPC biasa biasanya, biasanya lah setelah CPC dia ada dia ada dia ada beberapa beberapa bulan dan untuk yang ini dia kata setelah CPC 3 bulan kontraktor kena kena bagi okey lepas DLP DLP biasanya 12 bulan kan jadi kita ada lepas 20 12 bulan tu lepas 12 bulan tu 3 bulan tu kena keluarkan kena keluarkan final certificate. Jadi bila nak keluarkan final certificate, final account kena kena buat dulu. Okey, statement of final account kena kena buat dulu. Okey, jadi uh, statement of final account buat together dengan final certificate keluar setelah 3 bulan setelah berakhirnya di LP atau setelah setelah uh, CMGD. Kalau uh, kalau uh, during DLP tak ada any pembetulan kepada defects lepas 3 bulan lepas DLP sajalah selepas 2 12 bulan tu eh 12 12 bulan tu tapi kalau ada defects kita kena baiki eh, kita kena keluarkan schedule 14 hari lepas tu kita kena uh, baiki defects selama 3 bulan lagi lepas tu baru CMGD si keluar Then, 3 bulan daripada itu, final certificate atau final account lah. Kita cakap uh, dikeluarkan pasal final account. Dia mengandungi statement of final account dan final certificate. Okay. That's uh, 31.3. 31.4, the final certificate shall be supported by document and full particulars complete with receipt, vouchers, record showing the SO final valuation, okay? Semua semua kena ada lah. Okay, after setting out uh, or allowing for all payments or other expenditure of the government or any permitted deduction made by the government or SO and the uh, on its behalf the final certificate shall state any final balance due from the government to the contractor. Jadi yang ini dia ceritakan pasal Pasal any, hmm, dia pasal any payment yang government kena, kena bayar dalam, mengikut dalam kontrak kepada parti-parti lain, eh, parti-parti lain yang kontraktor uh, tak lakukan, okey. Tapi, mesti ada dalam, dalam kontrak, okey. Jadi, dia dia kata kat situ you kena tengok uh, 31.1 lah okey berkenaan dengan dia jadi balance uh, dah bayar semua-semua tu termasuklah previous payment tu dia dah bayar dan yang uh, yang lainnya adalah balance di yang perlu kita bayar kepada kepada kontraktor okey such certificate shall take account of any outstanding permitted deduction not yet made by the government under the term of this uh, this contract okay, right uh, yang itu termasuklah whether by way of LAD dan sebagainya yang itu semua kita kena kita kena uh, kita kena take note lah Okay katalah sertifikat tu lebih kepada uh, lebih yang maknanya kontraktor kita terbayar lebih kepada kontraktor tu setelah mengambil kira any payment yang kita dah bayar okey ya uh, katalah ada lagi outstanding VO yang ada deduction maka kita dah terlebih bayar kepada kontraktor yang itu Mikey uh, basically uh, adalah kontraktor akan bayar kepada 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 klien ke okay. uh, biasanya melalui debt lah uh, hutang kepada daripada kontraktor sebab kita tak boleh uh, uh, apa tu kadang-kadang kita dah kita dah guna pakai apa yang kita panggil dia punya performance bond dan sebagainya kita dah kita dah bayar balik jadi yang itu untuk 31.4 kita tengok illustration yang ini okey setelah CPC uh, dalam masa tiga bulan kita kena kontraktor uh, kena sediakan ini final account punya document. okay? Dia kena bagi kepada kepada SO, okay? Dan setelah CPC 12 bulan, okay? CPC uh, pasal DLP 12 bulan end of DLP kita ada listing of defects. Kalau ada defects listing of defects, making good of defects. Lepas tu CCMGD keluar. Tiga bulan setelah CCMGD keluar, ke, ke final certificate atau kita panggil final account yang ada statement of final, uh, final account dan final certificate mesti keluar dalam masa tiga bulan. tu kalau ada defects. Kalau without defects, CPC tiga bulan masih lagi final account uh, punya dokumen, kontraktor kena beri. Lepas tu end of the LP. Okay. 12 bulan setelah end of DLP pasal tak ada defects eh setelah end of DLP dalam masa 3 bulan kena keluarkan apa yang kita panggil final account iaitu uh, kalau ikut kontrak dia tulis final certificate tapi sebenarnya dia kena keluarkan final account which is final account dia include dua iaitu uh, iaitu statement of final account dan dan final final dan final certificate Okay, jadi 3 uh, 31.5 no final payment due to the contractor under the final certificate shall be made unless and until the contractor shall have certified the SO by means of statutory de uh, declaration this statutory declaration basically ada dalam dalam statement of final account yang ini yang saya saya akan tunjukkan kepada kepada you this is the declaration uh, daripada contractor okay kepada SO bahawa dia tak akan claim lagi any uh, any apa any payment daripada daripada uh, client dan any payment kepada uh, kepada dia punya label okay subcontractor dan sebagainya dia telah telah membuat pembayaran selagi declaration tu tak ada dan nyatakan bahawa final certificate tu ada dalam akan akan ada sahaja dan belum boleh dibayar kalau dah ada declaration ni barulah barulah payment tu akan dibuat kepada kepada kontraktor okey itu mengikut clause 31.5 okey Sebelum kita bagi, pergi kepada PAM, okey, form pun dia akan dia basically dia, dia lebih kurang sama je dengan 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 JKR. Okey, tapi saya cuma nak beritahu sebelum uh, kita masuk Pem form saya nak beritahu eh. Saya cakap tadi satu uh, final account terbahagi kepada dua bahagian utama. Yang satu adalah statement of final account dan yang kedua adalah final certificate untuk JKR statement of final account dan uh, dan apa eh? dan final certificate dia akan uh, berada dalam satu dokumen, okay? Okay? uh, dokumen tu dia uh, dia uh, dia akan ber, uh, berada dalam satu dokumen JKR 66. Ni bukan JKR 66A. JKR 66A adalah untuk untuk interim certificate. Okey, JKR 66 adalah untuk final account ataupun terbalik you, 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 boleh tengok lah. pasal dia pasal dia nombor dia 66, satu ada A, satu tak ada A. Jadi dia uh, untuk final account dia ada dua two in one tapi dekat atas dia tulis uh, statement of uh, statement of final account dan final certificate dia punya tu jadi dia ada two in one untuk pem okey untuk pem basically dia ada uh, dia, cum, dia dia akan ada separate uh, punya document dia ada khusus untuk statement of final account sendiri dan dia ada final certificate dia sendiri okey tapi uh, uh, statement of final account kena keluar dulu baru uh, final certificate tapi semuanya akan diletakkan dalam satu dokumen yang tebal tu dokumen tu dipanggil uh, final account punya punya dokumen jadi untuk pem dia separate untuk jkr dia akan jadi satu satu dokumen okey tapi kalau kita tengok sama je lah. Okay. Uh, dia punya dia punya cerita. Okay. Right. Untuk PEM dia berada kat uh, and payment 30.0 tapi final account dia start dengan 30.10. Okay. Dia kata kat situ. So, within 6 month. Kat sini adalah 6 month seperti yang saya saya ceritakan pada awal tadi. Tadi uh, untuk JKR dia kata 3 months. Okay. Uh, mesti keluar mesti keluar final certificate bila 6 month eh 3 uh, months keluar final certificate dia bermaksud uh, kena ada statement of final account dia dulu okey untuk JK, uh, untuk pam pula dia 6 month okey within 6 months after practical completion of the work the contractor shall send to the architect and contractor all eh, to the QS all document okey uh, jadi yang ini sama jugalah dengan tadi Sehingga lagi yang tadi 3 month. Yang ini jadi 6 month. Okay. Ha, you kena bezakan dia punya dia punya timeline sahaja yang yang berbeza kat sini. Tapi semua ada. Mesti ada uh, ada particulars. You boleh baca lah. Semua particulars yang ada. Okay. The final account shall be completed within 6 months. From receipt of all document of the contractor. Okay. Jadi setelah CPC, kontraktor kena bagi dalam masa 6 bulan all the particulars yang dia belum bagi untuk variation work sebelum ni lah. Dia kena bagi semua sekali untuk membuktikan dia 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 nak dia nakkan this final final account. Jadi dia kena buat claim lah. Okay. Right. After semua particulars tu dah di, telah kita uh, terima, kita ada 6 bulan lagi. Okay? Uh, 6 bulan lagi untuk prepare apa yang kita panggil final account. Okay? Final account should consist of dua tu. Yeah, okay? dua yang saya cakap tadi. Okay, jadi, all together, 6 month campur 6 month is 12 months daripada daripada CPC. Okay, all together is 6 month daripada CPC. Okay, the period for completion of final account shall be adjusted if there is delay by the contractor in sending the necessary document. Jadi tapi kat sini dia bagi dia bagi grace period untuk kontraktor. Kalau kontraktor dalam masa 6 bulan tu dia tak bagi lagi, kita bagi ke, macam bagi clause uh, ni macam bagi kebenaran lagi beberapa beberapa bulan lagi. Okey. Jadi uh, 6 bulan yang yang prepare final account, dia akan fix tapi dia punya fix ni setelah terima all the document. Okay. Pada asalnya 6 bulan uh, prepare document. Okay. 6 bulan prepare do document. Lepas tu uh, 6 bulan prepare document. Lepas tu dia bagi pre uh, lepas 6 bulan tu ada 6 bulan lagi. Kalau ada adjusted. Okay. Dia akan bagi adjusted. Okay. Lepas tu ada 6 bulan lagi baru baru dia buat. Jadi berapa berapa yang sesuai untuk disadjusted? Yang sesuai untuk disadjusted kalau tak ada dalam kontrak biasanya dia akan bagi dalam masa cuma okey 3 bulan. Okey. Jadi kita ada 6 bulan kalau tak bagi dalam masa 6 bulan tu, ada lagi 3 bulan kontraktor. Lepas that 3 bulan, QS dengan arkitek akan buat final account. Jadi total maksimum yang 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 ada untuk prepare final account adalah lima 15 lima bulan. Kenapa saya cakap 15 bulan? Mai kita tengok mai kita tengok dia punya dia punya dia punya uh, apa tu? Kita punya final appendix kepada final account. Dia kata part of appendix period to complete the final account if non stated shall be 15 bulan okey nampak kat sini apa yang saya cakap kan eh. kita ada 6 bulan okey untuk kontraktor bagi particulars daripada CPC lepas tu kita ada 6 bulan daripada uh, daripada penerima okey 6 bulan campur 6 bulan is 12 bulan jadi dia tak ikut lah pasal 30.10 kata Okey, 15 bulan. Yang itu adalah 12 bulan. Jadi itu yang period yang grace period yang kontraktor kena bagi partikulas adalah saya cakap 3 bulan. Maximum 3 bulan. Jadi all together adalah 15 bulan. Okey. Faham eh? Dia punya dia punya penceritaan dia kat situ. Okay, tapi kalau kita tak nak 15 bulan kita bagi uh, uh, banyak lagi grace period kata pada kontraktor katalah kita bagi uh, 6 bulan extra lagi tambahlah 15 campur 3 lagi kita ada ada kita tulislah lah kat sini 18 bulan jadi itu adalah grace period dia yang tiga yang yang kalau kita tak tulis apa-apa is three months ya yeah, dalam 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 uh, dalam kontrak Okay. Itu yang kita kita cakap if non stated is 15 month, Itu ada dalam dalam kita punya uh, kita punya uh, apa yang kita, saya panggil uh, kita punya contract. Okay. Right. Dia kata kat situ. Right. Uh, saya dah cakap kat sini. Okay. I shall never the lies. Okay. In the event contractor fails to submit all document necessary for preparing the final account bukan he final account eh the final account the architect or quantity surveyor shall nevertheless complete and uh, and issue the same based on information available within the period to complete final account, uh, account as stated the in the appendix Okay, okay itu yang kita cakap dia punya maksimum dia adalah 15 bulan jadi kita bagi kontraktor the grace period of 3 months. Jadi kita ada 6 uh, bulan for kontraktor submit. Kalau tak kita tunggu another 3 months. Okay. Lepas tu baru, baru QS dengan arkitek akan prepare. Prepare 6 bulan lagi kontraktor uh, QS dengan kontraktor uh, akan prepare. Dia punya dia punya final account. Jadi period to complete is basically 15 bulan tidak seperti yang saya nyatakan saat pada mula-mulanya 6 bulan okey 6 bulan basically yang saya ceritakan ke atas tadi yang mula-mula sekali adalah general okey general bermaksud so far practically okey so far practically yang terjadi kat site semuanya adalah 6 bulan tak kira kontrak jenis apa semua 6 bulan jadi tapi semua depend on particulars dalam kontrak In this case Is 15 months uh, Untuk PEM Adalah 15 months Daripada Daripada uh, Daripada apa yang kita panggil CPC Tapi uh, Untuk JKR Adalah 3 months Daripada CMGD Okay Itu yang you kena Yang you kena Tahu Okay On completion of the final account The architect shall send a copy To the uh, To the, doc, uh, the document Okay A copy of the document to employer and contractor. If nothing is uh, in the said final account is disputed by the employer or contractor within three months from the date of receive the final account from the agen, the final account shall be conclusive and deemed final. Okay. Jadi kalau kalau tak ada kalau tak ada dispute setelah uh, uh, contractor terima Uh, final account yang di yang dibuat employer dengan contractor terima final account yang dibuat oleh quantity surveyor dan mereka tak ada dispute dalam masa tiga bulan tu maka this final account adalah conclusive okay dan final okay if either party dispute the final account the party the party disputing the final account shall shall by written notice to the other parties ya okay, bukan or party or ati means party with copies to the architect and quantity surveyor set out any disagreement complete with particulars within uh, three months of the receive of the final account okay from the architect and jadi kat sini dia kata kalau dalam masa tiga bulan tu either party sama ada contractor ada atau, atau employer dia dispute uh, apa yang ada dalam uh, final account dia kena bagi bagi notis okey okay, bagi return return notis kepada kepada parties yang satu lagi iaitu kalau employer yang dispute dia kena bagilah kepada uh, kepada kontraktor okey in dispute eh uh, kontraktor kalau kontraktor yang uh, yang dispute kontraktor kena bagi kepada employer okey Uh, dan copies kenalah bagi kepada kepada arkitek dan QS lah supaya arkitek dan QS aware lah okay. the architect or QS within 3 months from the receipt of the ground or dispute uh, shall either amend or not amend the final account jadi dia ada uh, arkitek dengan QS dia ada dia ada, choi, uh, dia ada choice lah sama ada dia nak amend atau tak amend tapi kena tengok lah, okay? Alright. Any party disagreeing with the uh, shall refer the dispute to uh, uh, disagreeing with the amended final account or decision not to amend shall refer to the uh, to the arbitration clause 37 within three months from the date received of amended final account atau decision not to amend. Jadi uh, arkitek dengan QS dia ada tiga bulan untuk uh, uh, setelah dia receive uh, ground or dispute dia akan decide sama ada nak teruskan uh, buat amendment ataupun tidak. Okay. Kalau kedua-duanya okay, setelah tiga, tiga bulan setelah dia decide, okay, arkitek dan QS decide Okay, maka partis yang uh, dispute tu kalau dia masih lagi dispute terhadap uh, amendment atau tak, uh, declaration yang tak nak buat amendment maka dia boleh bawa kepada kepada arbitration okey dia boleh bawa terus sebab project dah dah selesai arbitration setelah project selesai baru boleh boleh buat okey alright tu dia kata B untuk C any okey a ni, okay, uh, B tu dia kata kat situ failure to refer the dispute to arbitration within stipulated time within 3 months to the final account of or uh, amended final account shall deem to be conclusive jadi dia, dia ada 3 bulan je eh kalau dia tak buat dia tak bawa juga uh, kepada arbitration dalam masa 3 bulan setelah selepas 3 bulan dia dah tak boleh nak bawa lagi dan uh, final account atau amended final account tersebut akan jadi konklusif Okay dan agree. A uh, C any dispute on liquidated damages set off and interest with the uh, which the employer is entitled to make under the contract shall be referred to arbitration. Jadi LAD Okay biasanya uh, uh, yang mana uh, uh, employer kata Okay. Employer kata tak cukup LAD sepatutnya ada lebih dia nak dia nak lagi kalau dia ada uh, dia ada dispute on that or any set of katalah retention fund pun dia nak uh, dia dia ada dispute kat situ. Kenapa kenapa amount dia berbeza dengan final account amount katalah tan atau any interest. Okay. Any interest ataupun oh, yang Uh, employer patutnya dapati, ya, eh, dapat okay, interest tu percentage interest lah. Bukan interest tu minat dia. Okay. Uh, atau any yang sepatutnya dia dapat. Interest ni any percentage yang uh, kalau lam, uh, kalau uh, kalau dia ter, uh, ada pembayaran kepada kepada local authority ke apa, -apa benda dia kena dia kena uh, dia kena deduct interest dan dia sepat, dia kata dia sepatutnya deduct dalam dalam uh, dalam final account tapi tak ada okey jadi dia boleh refer kepada arbitration yang ini uh, C ini any any other yang ada particulars yang yang ada dalam ni jadi pada saya C ini sepatutnya boleh berada dalam dalam B lah dia punya dia, tapi Still dia boleh bawa kepada arbitration. Jadi apa yang ada dalam final account yang dia nak dispute kan dia kena, boleh bawa trade kepada final account. Okay, item final account seperti yang saya cakap. eh. item final account macam-macam content tadi yang awal-awal lah adjustment kepada contract sum amount which the consider that contractor is entitled under the express provision of a contract, omission of his sum. Okay, related to uh profit uh, uh profit okay related profit provided by the contractor okay substitution payable and semua sama adjustment of provisional sum okay the following shall not uh, yang ini yang saya nak saya saya nak beritahu the following shall not be included in the final account and are matters to be resolved separately between employer and contractor E any liquidated damages imposed by the employer under clause 22.1. Okay. Clause 22.1 kita boleh deduct LAD. Okay. Tapi ada clause 22.1 tu ada dua bahagian. Kalau kita kalau kita boleh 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 bin, kita bincangkan sebelum daripada ni. Okay. Yang pertama adalah okay. Bahagian pertama adalah yang betul-betul delay mengikut event, okay, event dia delay, lepas tu uh, dia tak mengikut event delay, maka uh, contractor, uh, maka kita akan keluarkan CNC dan uh, dan kita akan kita akan impose LED, yang itu uh, yang uh, yang itu adalah 22.1 yang yang sebenar. Okey, lepas tu ada bahagian lagi employer dia kata dia, dia nak dia nakkan LED impose. Okey, bila dia nakkan extra LED impose dalam ni yang tidak mengikut apa yang sepatutnya dalam dalam senarai, maka dia kena pergi kepada arbitration dulu. Okey baru dia boleh ni. Dia tak boleh sewenang-wenangnya impose. Itu yang dinyatakan dalam 22.1. Tapi kalau you baca 22.1, you akan confuse okay, antara dua dua bahagian. Dan you akan confuse bagi bahagian E. Macam LED tak payah letak dalam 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 final account, dalam final certificate. Sepatutnya LED boleh diletak dalam final account atau final certificate. Tetapi kalau employer nakkan extra, kita cakap pasal extra LED yang tak sepatutnya berlaku, okay, setelah CNC keluar, maka itu yang kita okay, yang yang boleh dia dia ni kita tak boleh letak dalam final account dan employer kena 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 minta arbitrator untuk decide on that matters. Okay, F Set off by employer where is expressly provided in the contract under under clause 30.4. 30. Okay, uh, ni pun sama juga uh, set off seperti retention fund lah. Ni pun sama juga. G interest payable by either parties to the other parties under clause 30.17. Ni pun sama juga. Okay, right. 30.2 conclusiveness of uh, final account unless a written notice for arbitration shall have been given under clause 37 by either party within the stipulated time stated the final account or last amended final account shall be conclusive okey jadi ini sama juga dengan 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 yang saya beritahu dululah okey uh, and deem agreed other than any outstanding item to be resolved separately between contractor employer dan contractor under clause uh, 30.11 E to 30.11 G. Yang inilah E sampai G tadi. Okay. Yang itu dia kena buat separately. Okay. Alright. Except. Okay. Yang ini resolve separately. Tetapi final account tersebut pun boleh lagi. Boleh lagi didisputkan. Okay. Except the final account is erroneous, maknanya ada ada kesalahan dalam final account. Okay, by reason of fraud dishonestly, dia kena buktikan lah fraud dishonestly fraud, uh, fraudulent concealment. Okay, ada hidden agenda dalam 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 membuat okay membuat final account tersebut. Dan yang tu yang kedua adalah arithmetical error dalam computation. Okay, jadi itu pun kita boleh kita boleh uh, boleh kita boleh dispute kan okay issue issuance of penultimate certificate the architect may issue penultimate certificate for the release of retention fund kan okay? jadi saya saya dah beritahu dulu kan penultimate certificate adalah basically interim certificate okay? kita boleh issue setelah CPC keluar okey right uh, dan setelah CMGD keluar, okay, jadi uh, that issue keluar dua kali, okay, biasanya untuk release of uh, retention fund, kan, dan juga nominated subcontractor punya, punya, punya amount, okay, untuk kita kita completekan final account untuk NSC dengan NS, okay, jadi penultimate certificate adalah interim certificate yang keluar setelah CPC, okay, itu kita kita cakap Uh, basically dua kali dia akan keluar yang pertama untuk release half moiety okey dan yang kedua release another half moiety okey setelah CMGD keluar tapi CN CMG, uh, uh, untuk CMGD ni dia ada dia ada time limit 14 days okey 14 days setelah CMGD kena kena keluarkan cepat-cepat okey pasal Pasal apa? Setelah, setelah daripada tu mungkin mungkin ada final certificate. Jadi kita tak nak redundant dengan final certificate. Jadi dia, sebab tu dia akan bagi 14 hari. Okey. Lepas tu final certificate. The final certificate shall be issued within 21 days. Okay. After the period of honoring certificate for payment of Uh, of the final certificate. Jadi final uh, penalty certificate dia ada ada uh, 21 hari untuk dibayar. Okay, within 28 days after certificate of making good defect has been issued in the event of no penultimate certificate. Jadi final certificate, okay, kalau ada penultimate certificate dia 21 hari. Okay. Okay, daripada period of uh, daripada for payment of penalty final certificate kalau ada uh, penalty uh, kalau tak ada penalty certificate uh, final certificate dia 21 daripada 21 hari daripada making good defects okey itu dia dia punya nanti uh, dia ada uh, dia ada apa dia ada illustration okey illustration dia Okay, untuk 30 CBC 6 bulan, 6 bulan final account kita dah, kita dah go through. Okay, 30-10A contractor inverse, receive final account, no dispute. Okay, dalam masa 3 bulan final account konklusif. Yang ini 30B contractor receive final account, notice, decision, arbitration. Yang ini yang kita saya nak tunjuk. Okay, uh, 30-13 ni. Okay, uh, end of DLP. Okay end of the defects liability period yang 12 bulan tu kita ada schedule of defects kalau ada kalau ada penalty payment certificate eh kita ada schedule of defects making good defects biasanya 28 biasanya 28 hari okey lepas tu kita ada semi, eh, CMGD okey okey PEM 28 hari eh okey uh, CMGD lepas tu kita ada 14 hari keluarnya certificate penalty certificate Setelah final team certificate keluar, baru 21 hari baru final certificate keluar. Okey, ni kalau ada, kalau ada final team certificate yang kita nak keluarkan daripada TMGD. Okey, jadi all together uh, final account dia adalah final certificate dia adalah 14 campur 21 iaitu 35 hari untuk final account keluar setelah TMGD. Kalau tak ada final uh, penalty Okay, sertifikat untuk kita keluarkan. Okay, end of the LP kita keluarkan schedule defects making code the defects 28 hari ni semua hilang ni. Eh? 28 hari, okay, keluarnya CMGD. Jadi 28 hari daripada CMGD final sertifikat kena keluar. Okay, alright, itu dia punya, dia punya, dia punya, dia punya cerita dia. Okay, untuk untuk 30 point. Uh, 30.13 dan 30.14. Okay, jadi final certificate uh, dia mesti ada final account. Okay, less total uh, sum certified previous payment. Jadi ada different dia, balance tu lah. Okay, yang ini yang kita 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 nak kena tunjukkan dalam final final account dan final certificate tersebut. Final certificate not conclusive the final certificate shall be conclusive on the final value of the work. Okay. Exception of any outstanding claim between employer and contractor under clause 30.11 to yang kita ceritakan tadi lah. Final certificate shall not be conclusive evidence that any work material relates to design executed by the contractor in accordance with the contract. Okay. Alright. Uh, dia bukannya untuk untuk sebagai bukti, okay, Sebab, terhadap kerja-kerja uh, yang yang uh, contractor dah lakukan atau sub dah lakukan, okay? Jadi final certificate untuk bukan untuk uh, untuk that evidence yang ini adalah wholly untuk payment punya evidence, bukan kerja punya evidence tu. Pasal pasal kadang-kadang ada dispute kan? Uh, tentang kerja dia. Okay. Lepas tu dia bawa final account. Tu Jadi dia tidak boleh dijadikan sebagai bahan bukti. Okay. Interest. If the employer fails to pay the contractor, uh, the contractor the amount due or any certificate less LAD set off yang kita cerita tadi. After the period of honoring certificate or the contractor owes a debt. Okay or fails to pay some okay, uh, to the employer within 21 days after receive the return notification by the employer or such that uh, or amount amount owing a simple interest based on Maybank uh, Maybank dia pakai Maybank punya kenapa tak pakai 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 bank negara okay, sebab dia kena pakai commercial bank pasal Kebanyakan uh, kita kita akan ambil daripada uh, commercial bank punya interest sebagai base lending rate, okay? Rada dan kita pakai bank negara punya uh, base lending rate. Okay? Jadi uh, sebab tu uh, kalau dulu dulu punya kontrak semua dia pakai bank negara punya base lending rate. Tapi kebelakangan ni semua pakai uh, pakai commercial punya uh, bank lending rate dan uh, commercial punya bank yang paling besar adalah Maybank. Sebab tu dia pakai Maybank punya base lending rate plus another 1%. Okay. Kepada kepada parti. Okay. Kalau terbukti lah dia, dia, dia bersalah dalam uh, membuat uh, lewat membuat pembayaran dan sebagainya. Maka dia boleh dapat any interest. Okay. Ini interest yang yang saya sebutkan uh, terdapat uh, terdahulu. Okay. Lepas tu you boleh tengok any timeline ni kalau ada persoalan you boleh tanya saya kemudian. Okey uh, dah habis uh, berkenaan dengan final account uh, next week baru kita cerita dia punya calculation. Yang ini saya nak tunjukkan uh, dia punya contoh-contoh uh, uh, final account. Oh saya minta maaf 66A adalah untuk final uh, final account. Okey eh, pandangan final certificate. 66 adalah untuk interim certificate tu saya punya saya punya kesalahan kita. Eh ada lagi mas, baru nak masuk. Okay. Alright. Uh, lepas tu sample of PEM, PEM statement of final account. Saya cakap teruskan sekali lagi eh. PEM form okay dia tak ada standard. Okay. Uh, okay dia tak ada standard. Jadi ini adalah contoh uh, PEM form yang saya uh, yang yang Uh, yang kita punya department atau kita punya pusat pengajian serta sertakan uh, serta itu yang kami yang akan eh, sertakan okay? jadi kita boleh dapati statement final account satu lepas tu kita segala variation kita summarize kan dan kita ada sample of final certificate jadi dia asingkan yang untuk ni dia dia satu sekali kan final account statement of final account campur dengan final payment dia, final certificate dia. Lepas tu kita, uh, kita saya akan bagi contoh, uh, saya akan tunjukkan contoh final account okay, untuk projek yang saya handle dan uh, financial statement saya tak tunjuk lah untuk projek yang saya yang saya handle. Ini adalah 66A. Okay. Uh, 66A, you tengok dia punya, dia punya apa? Dia punya heading kat sini adalah uh, perakuan perakuan account dan bayaran guaman. Ni adalah statement of final account. Yang ini adalah final certificate. Jadi two in one. Okey. Ah uh, kat mana dia punya perakuan uh, account? Yang bahagian atas ni. Bahagian atas ni adalah basically uh, eh bahagian atas sini saja. Okey. Basically uh, adalah dia punya dia punya statement of final account. You see kita ada kontrak asal, any variation dan kita dapat final uh, final contract. Bahagian bawah ni adalah basically final certificate dia. Jadi bayaran utamat bawah ni kita akan tulis kat sini. Jadi ganti rugi kalau ada apa-apa, apa pertolakan bayaran interim yang terdahulu dan sebagainya, kita akan tolak kat sini. Okey. Jadi ingat eh LED kat sini adalah LED uh, ni LED yang kita yang kita tolakkan. Okey, mengikut apa yang yang uh, yang uh, termaktub dalam kontrak iaitu setelah CNC keluar. Okey, mesti setelah CNC keluar. Untuk bahagian kat bawah kat sini, okey, untuk bahagian kat bawah kat sini dia kita akan letakkan yang mana bayaran untuk main contractor dan mana bayaran untuk subcontractor dan uh, supplier dan sebagainya. Okey, kita kena asingkan. Sebab dalam JKR biasanya dia untuk baru-baru uh, punya kontrak ni 2010 punya kontrak dia akan bayar direct kepada kepada dis uh, um, subcontractor. Okay, right? Tapi kena ingat eh, yang ini dengan yang atas ni kena sama. Okay, itu so, adalah sama. Uh, ini peraku uh, perakuan yang saya cakap eh. Ini perakuan daripada kontraktor. Uh, okay. Jadi, maknanya dia dah dia dah bayar, dia dia beraku bahawa ini adalah final payment yang dia akan terima. Okey, dan dia tak boleh tak boleh claim lagi lepas. Tidak ada tuntutan lanjut di bawah kontrak dia tak akan buat uh, tuntutan lanjut lagi. Uh, ini adalah dia punya lampiran yang saya cakap Subcontractor, subcontractor yang semua dia yang kena yang kena bayar. Okey ni dia punya dia punya kalau ada pembekal yang ni uh, nominated kalau ada kalau ada any other uh, any other yang kena bayar boleh bayar direct okey daripada daripada client okey dia letak kat situ okey uh, ini adalah uh, variation summary of variation okey dia punya summary of variation yang kita kena Ya, okay. yeah, benda ni semua kita akan tunjuk last next week. Okey. Ada ada punya cerita tu. Okey, ni adalah untuk PAM. Okey, untuk PAM yang kami sediakan, yang kami unjurkan, ni adalah statement of final account dia. Okey, basically statement of final account dia just simple. Okey. Original contract sum, any variation plus uh, lepas tu final contract sum. Okey. Lepas tu yang ini dia agree lah tentang final account sebab ini summary of variation sama juga summary of variation JKR tadi. Okay. Tapi dia tak dia tak adalah uh, cerita pasal PC sum dan provisional sum. Okay. Yang ini adalah final certificate. Okay. Final certificate ni sama juga dengan final certificate tadi. Kita ada previous payment dengan LED kita nyatakan. Walaupun LED kat sini dia kata ada dalam section Uh, e sampai G tu okay. Dia kata LAD uh, Boleh go for For arbitration Tetapi LAD kat sini Adalah LAD yang proper Yang ada CNC LAD dalam da, Dalam 22.1 Yang kena pergi pada arbitration Dan dalam final account Tidak dinyatakan adalah LAD yang LAD yang uh, Employer nak nak impose kepada kepada kontraktor yang tidak mengikut eh, yang dia kata dia feel dia sepatutnya dapat tapi tak ada dalam kontrak, okay? Itu yang kita yang kita kita nyatakan, okay? That is uh, final certificate, okay? Jadi you nampaklah dia punya asing daripada dari final account yang sebenar, okay? Right, this is uh, saya punya final account projek saya masa saya kerja dulu dengan Nik Farid. TSK adalah bos nombor 4 okey Chua uh, Chua okey saya okey dari tahun 1994 punya Okay. projek Mandarin saja okey ha ni yang saya cakap tadi sama juga dengan dengan yang asal ni particulars okey contract particulars okey okey ni adalah uh, original ground uh, original uh, contract sum Ini variation works dia yang ini adalah final contract sum okey ni adalah statement yang mana kontraktor kata dia tak akan dia tak akan ah uh, minta lagi uh, any other uh, any other pembayaran. Okey, ni dia punya variation orders dia. Okey, ini yang kita panggil appendix, okey. Kita kalau kalau banyak variation maka tebal lah kita punya kita punya uh, final account, okey. Ni semua kita masukkan dalam final account. Okey. nanti saya tunjukkan kali lalu je, sampai empat VO dia eh, variation order dia. Okay. Ini uh, ini adalah uh, certificate. Okay. Kita kita kumpulkan certificate. Dia cuma ada tiga certificate, dua uh, certificate sahaja interim. Lepas tu dia ada satu final final certificate. Yang ini adalah uh, CPC eh bukan CPC. Uh, yang ini adalah uh, apa ni EOT. Okey, ni adalah EOT yang dia dibagi kepada kepada kontraktor kita pun masukkan dalam dia. Okey. Alright. Uh, certificate. dan uh, dalam CPC yang ini saya nak tunjuk dalam CPC. Okey, yang ini adalah uh, masa completion dia berapa. Okey, semasa CPC mungkin you tak tak nampak last semester punya pasal you belajar dalam uh, dengan orang lain. Yang ini uh, yang ini adalah CPC proper yang yang didapati okay, untuk projek okay, tersebut dia ada dia ada tarikh-tarikh dia. Jadi uh, divide liability period and berapa ini kalau ada uh, ini, ini kalau sectional completion. Okay, kalau pakai sectional completion itulah dia sahaja. Dan ini adalah financial statement yang saya tak nak tunjuk. Yang ini saya akan tunjuk waktu kita belajar financial Statement dia. ya yeah, financial statement untuk projek. Okey. Jadi itu sahaja. Okey, dah lebih 3 minit daripada daripada masa sebenar. Okey. Alright. Ah uh, kat, kat sini di sini sahaja untuk yang saya boleh uh, berikan kepada you berkenaan dengan final account. Uh, next week kita akan tengok macam mana calculation dia. Hari ni teori. Okay, nah next week kita tengok macam mana calculation. It's quite straightforward kalau you akan, you tengok oh dia punya final account very easy. Uh, dia tak macam interim, pay interim payment, interim payment kita banyak benda yang kita kena consider final account tak banyak, tapi still kita akan tengok dia punya calculation sebab yang ini adalah major uh, boleh kata selalu juga keluar dalam final dalam final assessment atau final exam. Okay. Uh, saya nak ucapkan terima kasih kalau ada, eh, sebelum daripada tu kalau ada pertanyaan you boleh tanya uh, selepas daripada ni okey uh, sama ada dalam WhatsApp group atau dalam PM tepi saya ataupun dalam email dan sebagainya any other platform yang you boleh uh, get hold of me okey uh, ataupun you boleh bawa next week okay? Uh, Akhir uh, kata saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada mendengar ilmu Allah ya Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan kepada you all okay uh, sebab uh, segala yang benar tu adalah datang daripada dia okay kalau ada kesilapan daripada apa yang you tengok tadi saya punya booklet pun ada ada typo sana typo sini yang itu adalah kesalahan dan kelemahan saya sendiri uh, termasuk apa yang saya nyatakan uh, tidak jelas itu juga adalah kelemahan saya sendiri dan saya nak ucapkan kemaafan daripada you all. Okey. Uh, akhir kata kita semoga kita berjumpa next week untuk kita tengok dia punya dia punya calculation untuk final account dan final certificate. Okey. Uh, saya akhiri kat sini dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Terima kasih. Thank you sir. Okay. Right. Thank you sir. Okay.